Ọghe ke nọ wa tẹ ẹmwata. Akobẹ ghian, ọsinwan. Ọsinwan. Akobẹ. Wa ya ghẹ live on stage nọ wu. E band ẹ ya na gba, e boys ẹ ya na gba. Wa vbe ya gho ya Akaba, famous Akaba. E post ẹ ye Clement Eranomigho Edegbe platform. Wa ya watch ẹ, e share ẹ ye evba. Wa ya watch ẹ, e performances ọghe famous Akaba. Wa ya ghẹ, wẹ do, wa ghe vbe lọ mọ kpevbi ẹ. The fact is that when they now bring these people to Europe or Canada, ikue Canada ni ọ wa worst. Eni bo vbe a ma vbọ, without their boys, he become a different person. For 2 days now, I've been playing Akobeghian and a famous Akaba music. For 2 days, live on stage since yesterday till today. You know, I will always tell them the truth. They need to be bringing at least four or five bassman, drumman, guitar, first guitar or second guitarist. Okay, can you have lele? Because this igho na, my brother, kere kere are ye. A greed abungbe wa gbon gbon wa. Too much greed is too much. Go and watch Akobeghian performance in Benin and see what he did. Hate him or like him, you will fall in love with that music. Go and watch famous Akaba. Live on stage, you know. I think the date should be, when I come online next time, I will bring exactly the date. When some of my fans, after my broadcast, they send it to me. They say, "Pa, what you said is true." I say, "You see, when you play famous Akaba, where I really mayade, where I, oh, you know, Samore me. Samore be o. Wa get what I do. Let us be honest. Give me 1 minute. So I need everyone to share this video. I need everyone to share this video, please. So let us be honest. Go and watch live on stage that Akobeghian just did like 3 days or 4 days ago. Then you go and watch famous Akaba live on stage. Hold on, let me look for the date, exactly date. Yeah. Yeah. Oh, my God, wait a minute. Okay, can I tell you do? But when this promoter, they will just bring them because they don't have say. If you hear any say, yeah, I yeah, yeah. They all because they want to make money, money, money. When only we show one time, you make $3,000, $4,000, $5,000. Is that not enough for you? Eh? Then where you yahoo yahoo here here wa wa ni bobe u buy. Aza. Wa very ye buy. Only man say, okay, the famous Akaba performing live. That was May 13, 2022. May 13, 2022. Go and watch that video. Famous Akaba live on stage, May 2022. Go and watch it. I think it's May. Let me go back and check it again. I gotta do this. It's May 13th, 2022. Go and watch it. Go and watch it, my people. Where I go and see performance of a son of a legend. But you cannot compare that. Eh? Look at the video. Eh? Look at what he did in Houston. Look at what he did in Atlanta. Look at what he did. Why do you think Flavour Nabana carry his boys? Why do you think Davido are doing it? Except they have a small show. But if you call it Edo Award, if you measure Edo at all, you have to do it right. You have to do it right. Me, myself, I will contribute. Even if it's 1 naira. So that is it. I just came here to let you people know that Akobeghian, Okpemi Egbe, whether you like him, you don't like him, e matter what. But oye we ni kuna ya fi owe go dukun ni. Do amo we go dukun. Do a hian, oni okpa ma gba wo. So that being said, let's move to our incoming governor. Honorable Prince Clement Gba, no car. Edo people, I don tell you now. Some people have been calling me since morning. Make una share this video. Make una share am. I need 50 share, please. Make una share this video. I'm going to work. Even I dey now. Make una share this video. Everybody need to share this video, please. So, Edo people have been calling me. They say, "Epa, Governor Obaseki is doing this, he's destroying this." I say, "Ah." I say, "Obaseki have not started. Obaseki should finish the work. Governor Obaseki no ga finish, eh?" Anybody that build in illegal place, government land, remove them, oh. Destroy them, finish the work. Finish, eh? Because na wetin dem ask for, na dem get. If they are annoying, I mean. If you want know what I mean, I tell them, "What do you want me to do?" Man, I will not campaign against Obaseki. Anybody that campaign against Obaseki is waste of time. It's a waste of time. No, better do more, eh? It's a waste of time. So, no, better do more, eh? The only person that can defeat Obaseki candidate is no other than Honorable Prince Clement Kalade Agba and Epa Engineer Chris Ogemoye. That is it. A ticket in Ifa. If that ticket belong to two of them, eh? Clement Agba, Ogemoye, eh? Before 4 p.m., that election is over. If they are the only people that can defeat Ighodaro, Dr. Lassman Ighodaro. You now don't know Ighodaro is not a pushover. That guy is a technocrat to the core. They know how to safo a lot of things. You don't. He's a lawyer, oh. Obaseki na a lawyer. Yeah, we don't want my way. Ighodaro. Ighodaro with, oh my God. God forbid Ighodaro become a governor. Huh? Kete, kete, kete. Oh, kutu, kutu. How are you, James Oduwa? How are you? So the best thing for you all is for you all to just all APC. I know APC want to make money. Some that is not even worth being a local government chairman, they are contesting as a governor. It's okay. APC want to make money through ticket. And then too, they want to be popular as a former governorship aspirant. They want to be popular. Maybe if not because of Pa Ogemoyi and Clement Agba, would have just go and print a poster now. Eranomigho for governor. Uh-huh. Uh-huh. I would have just done that, Eranomigho for governor. Clement Agba will transform Edo to a road like this. Watch. If your people support him. Clement Agba is the only person. I don carry light take look am. I look everywhere. This one no be say dem dey fight for who wan be on top or who no wan be on top. Anything wey you get, take am, oga. How do we move Edo forward? That is what we are looking for. So, guys, Clement Agba, Clement Agba, nobody except na only Clement Agba fit stop Clement Agba. Only Clement Agba na e go fit stop Clement Agba. Me is 100% Clement Agba. Area wa say, I will tell you, Tari, honor who honor you, value who value you, love who love you, like who like you. Area wa say, they know the destiny. God bless you. How are you, my son? Richard Oba, you want? How are you? So any platform, I want all my fans to go there, write Honorable Prince Clem Ikalade Agba is our next governor of Edo State. Ebode is our next governor. Nobody born out of a woman can stop it, except Clem Agba himself and God Almighty. That's it. Iriowa say, there is no need, all those cockroach, they bring, if they like, they go bring anybody come out. I believe our leader, our father, Comrade Adam Ali Oshiomhole, Senator Oshiomhole, will not make a third mistake. He will not make a third mistake. We don't want you hear anything say that this Clem Agba is from Etsako East. We no wan hear anything. Clement White from Etsako East. We no, anybody wey you know say e dey Etsako West, make e just comot. If you know say you be Baba Osho family, no run. Whether you be in-law or you be family, no just run. Because that one is automatic. Obaseki go just lead the Edo people, they go just revolt. You know as Oshiomhole matter be for their mouth, for Togba mouth. If Oshiomhole just make mistake, e in-law just come out. You go just hear am. Obaseki go say, "Hey, e don bring e in-law." All this love, love wey you dey see wey dem dey give Senator Oshiomhole, everything go vanish. I no go fit come and come fight o. I don fight for Osho for many years. Pure water I no get. So I just dey talk my own now. No be say tomorrow una come create problem wey person no go fit quench. It will not affect APC. So that is it, guys. I love you all. I'm heading for work. I think I'm just doing the best. The Honorable Prince Clement Ngba, everybody, all APC, go and surround him. If APC leader treat you anyhow, say you support Prince Clement Ngba, call me, tell me, make I narrate am. I no owe any of them. I no owe any of them. Call me, make I narrate them. Any APC leader wey e say na so dem suspend you, say you dey support Prince Clement Ngba, you dey support Engineer Ogiemwonyi, oga, call me. Call me secretly. Give me their name. I go expose them. I go expose them. Help, shrink, destroy, and finally torpedo their political career. Agba, na me talk am, Eranomigho. Everybody know me. I love you guys. God bless you. But I no owe any of them one penny. One penny I no owe them. One penny I no owe them. Even answer, yeah, feed him. Na motor wey dem dey drive, na am I dey drive. So they know, if they talk of real richness, say you suffer rich, I rich pass a lot of them. No be say go come. Now we don suffer. No, politics on my donor, man. Na politics buy this one for me. Na politics. Na politics I take buy this one. No, no, no be him. No be their money. If they talk of genuine money, I rich pass a lot of them. If no be politics. All right, guys, bye.